Хайдах гына баҕайыбыный? Хоча добрый, добрый день. Күөмэй түкү, маннык хайдах микрофоҥҥа чугаһый. Добрый, добрый. Ой, наказ буолар эбит. Хайдах гына баҕайыный? Хоча ким эрэ кэллэ быһыылаах. Аатыр бу текстпын саҥа биэрдилэр. Геройум буола кэлбэтэх аатыр кини кэллэ дуу. Киир, киир. Оччо накастым. Здравствуйте. Здравствуйте, здравствуйте. Мария Владимировна бар дуу? Ох, ох. Суохта. Бааса тиэтээри мин тыаттан кэллим киниэхэ наадалаах этим. Ону буллаана Таня, Таня. Таня да. Таня диэн да. Таня диэн. Ылла. Таҥара оҕото. Миэхэ көмөлөс. Көмөлөс ылы көрбөкүн көр. Мин үтэрэ хаалла. Мин үлэлиэхтээхпин. Бу микрофоҥҥа. Мин манна радиоҕа диктардыыбын. Манна сиппилигин тахсыахтаахпын. Аны күөмүм бүтэх хаалла. Олох кыайан саҥарбаппын. Оччоҕуна хайдах миигин Ах диэн көрдөһөбүн. Көр, бу кыһылынан суруллубут диктор аата бу геройум геройум кэлбэтэ. Оччоҕо хайдах миигин эмиэ Ааҕыахха наада. Ыксаатым дьэ. Курууту төрөөкүйдэхал тутма баҕалыста. Тохто, дьэ, дьэ. Дьэ, Холбоотум. Аах. Аах. Добрый день, дорогие радиослушатели! В эфире мартовский выпуск «Сельская жизнь». У микрофона старейший работник сельского хозяйства Ему слово. Дорооболорун! Оо, мен өһүгү көрдөһүүгүтүнэн аан дойду дьахталларын күнүнэн эҕэрдэлии кэллим. Тылым-өһүм мөлтөҕүн бырастыы гынан, кыра эрдэхпиттэн улахан былдьары буоламмын Соолбун эн-олорбун отой сөбүлээбэппин, өссө миитин оҕо сылдьан атыыл оҕустан куттанан эппэт кэлэҕэй буолбутум. Ол өлөри дьахтар күнүгэр син биир ыҕылдалыыбын үлэҕитигэр ити иилэри оноҕол эмиэхэ.